Sanibonani mbukeli, nanamuhla siyanivusela ehlelweni lakho na sisho sithi love exists. And it does. Yes, sibuyile mbukeli, sibaka Gamethe, sitokuhlala kanye nawe, sicoce kanye nawe kanye netivakashi tethu namuhla. Thank you so much for joining us. Nanamuhla sithi nje be considerate, be loving, be supportive. Be strengthened together, be strengthened in the might of the Lord. Nikwende konke kanye kanye ni-couple lethandzanako. Be it you are married or you are looking to get married tomorrow or the next day or any other day. But sithi nje banini munye nime kanye kanye elithandweni. Yes, siyakhuthata kakhulu ukuthi nanende ama decisions niwende kanye kanye. Imcoka kakhulu le part leyo ukuthi whatsoever you decide nespouse sakho noma nalothandzana naye kwendeni kanye kanye. Asichubeke mbukeli, simukele tivakashi tethu namuhla lesinato. Sithokote kakhulu sibagamethe. Namuhla sinetivakashi tethu letimcoka, sitawumukela Siphiwo uhamba nete mvuselelo bakandlangamandla, sibashele intandla baseta ngaphambili. Ondlangamandla, sanibonani. Yebo. Yebo kakhulu, ni siyanivusela boGamethe. Hayi, siphilile Sivusela nathi. nibukele ekhaya. So, kwekuqala would love ukuthi sive ukuthi ngabe how did you meet? I'll ask babe to aqale ayiphendule indzaba ukuthi uyithola phi le mvomo. Oh yeah, no. Yeah, mbuto loyo umkhunyana, but we met in church, in her church. Actually, bebangi-invite khona ukuthi ngiyewukhona. Nangifika ke ngafike ngakhonda, ngaphindze ngakhonda. Wakhondeka. Nangisakhonda, hawu, Wacela nemkhonto. yangiphandla ke lembali, from there ke hayi ke kwendeka lokwendeka. Yebo. Make wenifika lensizwa itokhonto ebandleni, did you have any maybe idea noma nje ukuthi ingahle lensizwa bese icabanga lokuningi? Uqala kuyibona noma? Well, bengaqala ukumbona. But bekusede any idea ukuthi ngenteka sa inhole Ubona ingcebo kanjalo. nje. Ngibona ingcebo mina. Ngethomeni stara. Ngani ingcebo. Ite ngalokunye. Oh, bekuyi divine direction. Yeah, bekuyi divine direction. After you guys had already met kule ministration, I believe it was in your church. Do you remember the first time that you guys officially met together to go out for a date? Well, we didn't really meet kakhulu because njengoba wadi ukuthi we are Christians and we are not supposed ukuthi sibonakale kakhulu, nabo sesiyahlangana kanti phela I'm a pastor's child. And nangabe ungumfana emfundisi ke wonke ngibuya kubuka ukuthi wendani lana nabani. So nakabika indzaba yakhe ukuthi yathi khona le ngikubona, it wasn't exactly that time. It was some time after edile enkonzweni. But besolo ke sikhuluma, but without a kwati ukuthi so yangithanda bhuti nami yabo. So I think he was wise enough ukuthi aqale a capture le attention yami so that sistoqala satane before I show something. Then when it came there kwase ngicabanga ukuthi sekubalula. Because this is satana kancanyana. Yeah. No, mina ngiyafuna ukuva nje ukuthi from sombonile esontweni how to get to contact her. Nihlangane kuphi kwekuqala kanjani? Yabo, I want that information. Yeah, it's a bit confidential, but I will share it. Still confidential. When, okay, after simithene in church, ngetama tindlela, ngetindlela te telijaha. Telijaha, lijaha ya, kumele bese lijaha liyahlakanipha, bese libone ukuthi liyahlakanipha. lenta njani. Ngatfola enombolo takhe. Sakhona ukuthi ke sihle sikhuluma ke ku WhatsApp, sivuselana ke, sibonelana, wawusisi, kunjani, izinto leti kanjalo. So then I think our first date, it was a Friday. It was a Friday. She was coming from a school la bekafundisa khona back then. So in Manzini. Yeah, so we met in that place, and then we talked more. And then safika nalapho ke sisachubeka nalokukhuluma kwethu, washo ukuthi ngasikhathi nginikete isikhathi, ongamniketa isikhathi, ngamniketa isikhathi ladingako, but ekuhambeni kwemalanga ngase ngiyabona ukuthi hayi phela lesikhathi sekumele nami angisakhona. Angisale ngalesikhathi. ngiva ukuthi Sale kuhamba ngiva njani. Ukuthi kuhamba njani, ngoba ngiyati lokho ukuthi the first day ngikhuluma, she knew actually ukuthi where is she standing with me. Ngalesicelo sakho. Ngalesicelo sami, I am sure ukuthi abekade, so nangimniketa lesikhathi nje, ngiyamnika lesikhathi ukuthi oh, at least athi cancel ukuthi vele awema options akhe. Sena sengifika ke, hayi, ngimbuta ukuthi ngabe ukuhamba njani, hayi, angikhanza ukuthi hayi, iyancoba yakadla ngamandla, ngabe ngicelebrate, hayi. Iyancoba yaswela. Uveta indzaba yokuthi yena uyati ukuthi the first time you met wena, you already knew ukuthi kutawendekani. Ufuna kuba liqiniso lale ndzaba le? Well, nasekakhuluma abeka indzaba yakhe, I think bese nginako lokuthi there were some things le bese ngitithanda ngaye ngoba ngishito ukuthi bese sikile sakhuluma. Yeah, then WhatsApp. Yes, satana the thing le ngakuthanda ukuthi ngathanda lokho ukuthi this guy uyamthanda uNkulunkulu. That's the first thing that Hallelujah. captured my heart, ukuthi uyamthanda uNkulunkulu. And I loved lokho ukuthi bekangihlonipha, eziwadi ukuthi labanye abamfuna ba-propose bababedele ukukuhlonipha and all that, and I was like, yona, okay, I know, all right, lokuthi right, lokuthi. And ke okay, now ngisisi ke, you have your pride yakho, ngeke phela bese sosheshe noma ngabe uyathi nje ukuthi hayi mani. Ekugcineni kwako konke. Yeah, sure, but ufuna play hard to get nyana, yes. Otherwise yo mine, he captured my heart as sisatana. Okay. That's amazing. Thank you so much. And to say, ngicabanga ukuthi kumcoka lokusho lokuthi you had to go and do some researches. All right. Who is this guy? Wabuta abangani bakhe, bamtshela ukuthi mina ngikhonta ngihle ngiyale esontweni lakhe. Maybe she can explain that. She can explain it. Sayifuna le research. I And feeling the I think pins. Also the importance of the research, because I think umbukeli can also benefit from that. Ukuthi phela vele noma told dark and handsome or whatever, ngeke nje at face value so concludile without doing a proper Kumfala kahle azongenile. Background check imcoka. Yeah. Uqinisile. Oh, lana vele we are spilling the beans. I had to do a research. Nako vele inhlitiyo, ngoba labanye bathi you have to listen to your heart and take your mind with it, ne? Yeah. I had to ukuthi ngiresearch. Ngati ukuthi ukhondaphi. Well, bekashilo ukuthi ukhondaphi. But I had to ukuthi ngibute la labakhondako. Ngibute some friends ukuthi uyamatini. And labanye, oh, siyamati shem, uyakhola. And washo ukuthi bekafundza eLimkokwing. I had to ukuthi ngifind abantu laba bafundza khona ukuthi vele bekanjani, because I had to be sure. Yes, I had that's to be sure because kule proposal yakhe bekungasi proposal yekwekuthi siyadlala nje. It was a proposal yekwekuthi we are going to spend life together. So ngifuna ngati ukuthi ngidifaka kuphi. Vele la kusho kungiko yini lempilo la iphilako ingiyo yini. Searching the matter I further. searched and I searched ngathola ukuthi hayi no. Hlobile. Do you guys actually remember the day that he came to your church to minister? Wasesofika uyayikha le mbali lesontweni umzalwane. Bam umthumeli umfundisi lekaManzini uthi akayokhonda, wafika wakhonda wakha nembali. Do you guys remember the date? Even if you don't remember, I've asked this the question you need to answer. Oh goodness. Umzalwane lomunye ubhala iparagraph, Hey, lomunye ngisho ubhala one paragraph. line. Okay, let's see. Saturday baba ngiyakala ngikuphi. Okay, we have a Friday and we have a Saturday, June 2018. Jesus. Jesus. So which day was it? He's supposed to remember. He was ministering at your church, It was right? a Saturday. It was a Saturday. Yeah, it was a Saturday. It was a Saturday. So I'm quite the exact date, but it was June 2018. Okay. Okay. Oh. All right. Ndlangamandla. Nawuyibona le mvombi kwekuqala. I'm sure there's something that captured you. And lokwa-capturisha, I know ukuthi mhlambe you still remember even ukuthi enhloko or noma bekagcokeni. Can you recall lebekagcokile la ngetulu? Ngetulu. Ngubhale phasi. Ubhale phasi. Enhloko nga. Enhloko. Enhloko ungasho nakhona ukuthi bekendeni. Okay. Yeah. Yeah. Valenza. Kusala lama answer anamhla anako lokuba i-composition. Yeah. Black and white top. Natural hair. She had a natural hair. She was doing was this hairstyle. Yes. in a black top. It's actually correct. It is. Yes. Ayibonga imvana. Ayibonga imvana. This one is for you, mister. Because I'm hoping you will get it wrong. Ngiyadlala shem. Do you remember when you guys got engaged? Date and month? But of course. You should. And the reason why I'm picking on you is because you're a guy. I forget things a lot. Hey, Jesus Christ. Yeah, Guys forget dates. We always but, forget you the know. dates. Me, I had to do a calendar for my dates about birthday, anniversary. Yeah, so that I don't miss that one. We thank God for Google. Okay, let's see. Good. 3 April, 7 April. Oh my gosh. 2019. 3 April. Wow. It's 7. Yeah, it's 7. I forget a lot. Oh my goodness. I forget a lot. When I'm you are sure about low 7. I am. Yeah, I remember. Yeah, it was a 7. It was a 7. Singahlola nje lo 7 yes ngikhanza a Wednesday. No. No. It was a Sunday. Yeah, it was 7. I remember every detail of the day. Oh, that's amazing. Yeah, she it remembers. was a special day for you. Yeah. Would you like to She mention remembers a something lot of- about And it? I remember a lot of dates. But She's a good memory. I forget. You're a good helper when I'm like. Yes. All right. What do you like doing together, guys? Then sure nje ukuthi this one we like doing together. The list is endless. I want one. Oh, you want one? Yes. No, it's okay. You take Singing, one. Watching movies, traveling, taking pictures. Singing. Yep. So we're taking singing. Yeah. Because you said you want one. Yeah. Yeah. We wanted one. Yeah, at least it is. Yeah. The most favorite. Yeah, and you guys sing beautifully well. Yes. Both of you sing beautifully. Thank you. Thank you, Siyazama. Yes. Okay. Talking about traveling. Mm-hmm. I know that you guys talk about these things when you come back from traveling. Mm-hmm. What's one holiday destination or vacay, I don't know what you decide to call it, vacation, whatever, where you traveled together and you both enjoyed yourself thoroughly? La ngathiwa nje kusasa in a twinkle of an eye, baby, asibuyele kuphi? Please give us a name of the destination. Okay. Okay, let's see. Babe uthi Bombela. Jesus. Hey, it's Free State. I don't know how to spell that. Paris. It's Paris. Yeah. Okay. No, we had a great time even there, but I hope. I was thinking maybe this, we enjoyed it together. Oh, we did. Thing is, but we had our Christmas here. Yeah. I'm laughing at how she's remembering. Yeah, it was great. No, you guys must enjoy every holiday. Yeah. I mean, what's the point of traveling if we won't enjoy ourselves? Yeah. Okay, one last one from me. Mm-hmm. Mag, yini sipho la kwakuthengela sona Siphiwo, the best gift? Yeah. Oh, the smile, baby. Did you see that? So mean I'm not. No, you are writing. Definitely. I'm sure. Ngiphume all out, baba. Yeah. He's trying to exempt himself. You can't. Yeah, you want. Uthi usitshele now it's no. Ngenza kwenzeka. Okay. Let's see. A new phone. Okay. A new cell phone. All right. Thank you so much. Mbukeli siyabuya kungahambi sitawungena kuxoxisaneni kwethu netivakashi tethu. Welcome back Mbukeli, siyaqhubeka na Bondlangamandla siyaxoxa. We are going to have a great time ukuthi basinikete ama advices abo ukuthi emshadweni ngabe batikhanza baphila kanjani. Yeah. Kokuqala mhlambe lesingakukhulumisa Siphiwo. Nasingena emshadweni siye singene both of us sitane my expectations. Ukuthi ngibheke ukuthi mhlambe ngifike emshadweni ezisiphiwo sengidawufika nje ngibe ngumnumzana letinto leti kanjalo. Yini le nikubonile naningena emshadweni lebe ni expectile lokunye kwenteka nalokungakendeki? What can you say about that? Yeah. Bye bye, ladies first. Ladies first. Well, nasi emshadweni vele we have a lot of expectations. Abamaningi kakhulu. Yes. Ngoba sibukela nema movies kakhulu. Yeah. Uthi nje ngifuna into eloka naloka, maybe ngifuna sometimes ahlangene labo breakfast and bed. Oh yeah. Ngifuna ngitototise and all that. Kani phela i-reality khona angeke ahlala kwenda all the time. I like that. And lenye i-expectation ngiloko ukuthi siyafundziswa ke bomake. Makoti nawufika ematray uyawasha ugoqa phasi unanadele. It looks so easy. It looks so easy. Now ufika ngale yo uyathina at some point in time. Uma ngazuthi yabo ngindaba opheka onke malanga ngicleane ngente naloko uyathina. As much as naye akwendeki konke loluva ngazuthi ngifuna ente A B C D, ngifuna angithathe out every time, you know, akudlali kwenteka lokho. Yeah, akwenteki. Okay, I think I want you, babe, to address ukuthi nanga ke lama expectations akasendeki. A lot of couples bayafika kule ndzaba yokuthi sekunema disagreement because the expectation ayisendeki. How do you guys deal with ukuthi mhlambe what make expected akusendekanga? Yeah, I think I appreciate her on that because I think siye sisimasihlala phasi and I try to make her understand ukuthi some of these things mhlambe atendeke because of this, because of that. Lengifuna kuma appreciate ukuthi uya understanda in some of those things because thina naye siphila naye, uyabona the struggles, uyabona where we are winning in all those things. So and to add on that, so uyawati ama weaknesses ami, uyadati tintfo lengisheshe ngitisukumele nalengi-turn a blind eye on, uyabo, tintfo lengi ignorant ngato. So uyakhona ku-understanda kuleto tintfo leto. So ke I want to appreciate her on that because when we are talking, we are discussing on those things, about those things, uyakhona ukuthi understand. I think uyakhona because after those realities bese soyakhona uyambona ukuthi, oh okay, cha, u-understandile. And when I try next time, then uyambona so umangele ukuthi now angikwentile lokhu labe anga-expect ukuthi ngingakwenza. Expect ukuthi utakwenta futhi without even shouting or uyabo angrily, uyabo without the problem nje ngisuke bese ngiyakwenza. Ah, no, that's really amazing. Yeah, my expectations, they were not that much because vele I was trying to make sure ukuthi nginga expect tinto bese ngiya disappointeka. But I think I'll say this one is just it may be kind of silly, but I was expecting it to be this always a calm person, respecting. And I was so shocked to note that sometimes she says, "Hey, no." And then I was like, "Really now?" She can put her foot down. I was not expecting her ukuthi she can be that person lo side. Uyabona lelo side lelo ukuthi, yeah, no, hayi phela sokwatile lo mzalwane. So but then I had to know ukuthi no, all of us, we've got those temperaments, different temperaments and all that. I think I like how you both are mentioning lama expectations and my challenges with smiling faces because it means ukuthi you are able to to adjust to we each had other and adjust, accommodate each other. Maybe sisaqhubeka with i discussion yethu, kunale part yokuthi as a man, when you will get married, there's always labo lebe bakhona babukile nabo ukuthi, hey, mhlambe lensizwa awubheka ngalini, ingibuke nami le mhlambe nawe siphiwo bobadi ukuthi bakhona vele bamlaba kaso. What can you advise mhlambe kumlomusha lo setawushada le that's kangekhathi ati discover ukuthi hayi phela kuyakulandzela leti ndakusani? So how do you deal with such things ukuthi there are people vele labahlale nabo bebabhekile lotho khathi nasoshadile, they are not gonna stop tabohle ingena nje leyo message ukuthi, "Kunjani, bhuti Siphiwe?" Hey. Yeah, no, I mean, I think that one is normal for actually most of guys. Guys, yes. Before marriage, we have those kind of attachments. Nasingayibeka ngaleyo ndlela leyo. But by the grace of God, umuntu is able to deal with those things. Udile nato kahle nje without being harsh or without being harsh on yourself or on the next person. Person. Nanalo lele sengishade naye angafika athi khanza seka kalimala while you are dealing with those things. But I think uNkulunkulu sithinga ukuthi asiphe i-wisdom on how to deal with those things without ukuthi kuhliphike noma kulimale bantu, silimale, kulimale ama relationships ethu sibantu. So I think lapho kufuna ukuthi uthole le wisdom yekuthi ukhone to deal with those things. You must not ignore. They need to be dealt with because the ngiyati ilokuthi tihamba tinike tinkinga. You may find yourself so uhamba vele lena nalena, yet so married. So I think it is very much important ukuthi us as guys, as men, we must deal with those things, sibese siyakhona ukuthi nala kumake athi nje naye ukuthi, "No, I can trust this man because he was able to deal with those things." Yes. Yeah. I think I like how you're also taking the responsibility ukuthi vele phela kufuna kube ngibabe. It also comes as an element of protecting your wife. I don't know if Mage, you're comfortable to answer this question, but do you think lalaka kusho kobabe he has been able to deal with it ngendlela lo comfortable ngayo wena, in a way that you think has made you to even love him more? Anything that you can say on that regard? Well, I can say I'm proud of him because he has always been able to protect me from all kinds of lawo ma outside attachments or previous attachments. I can say I am proud because he has made me ukuthi ngimthembe. Ngingabe worried ukuthi ngabe wentani, kuphi nabani. Anginiketile nje that leyo sense of kuba ngitifile safe and secure as a woman, because as women siyathanda vele kuba secure. Great choice of Nasingasiko secure, sitativa ngazuthi asikapheleli. Love feeling safe and secure, and he has given me that. I like that. Ngiyakujabulela, Swela. Those are just so beautiful words coming from your beautiful wife, eh? Ngiyakujabulela kakhulu and thank I you thank just God. for just making her feel even more worthy than she is. I think a lot of the times lesi, well, a lot of the times that my husband and I discuss nje, anytime we talk about couples, sisuke si appreciate ukuthi kumnandzi lokubambana la ndlela yokuthandzana, because if you're winning together, you're failing, you're failing together, whatever that may be, but nje lokuthi kube nalokubambana. And I think Maggie has beautifully said it nakathi you've helped her ngokuthi aqhubeke abe confident in you also as a husband. Keep that great work up, babe. Mbukeli, siyabonga, sesibe nesikhathi lesihle kanye nawe. Kubhlungu ukuthi we have to valelisa you kulesikhathi sanyalo ngoba sikhathi asikho emandleni ethu. Sitakuvalelisa, mbukeli, netivakashi tethu. Sisakuvalelisa, sifuna kusho nati tive temhlaba sithi: Phakama Nkosi, tive temhlaba awutikubone. Phakama Nkosi, phakama Nkosi, tive temhlaba awutikubone. Tive temhlaba, tive temhlaba awutikubone, tive temhlaba awutikubone.